Yaklaşık bir hafta önce bir sipariş verdim. O bugün elime ulaştı. Açılışını sizinle beraber yapmak istedim. Şu an onu açıyorum. Açamıyorum. Evet. Normalde çözdüğüm Türkçe için soru bankası vardı. Paragraf ayrıyeten vardı. Paragraf soru bankası ayrıyeten vardı. Onlar şu an bitmek üzere. İnternette biraz araştırma yaptım ve paragraf için bu iki kaynağı iyi olduğunu tespit ettim. İndirim de buldum. Güzel bir indirimle de aldım ayrıyeten. İkisi de paragraf kaynağı. İkisi de Öznur Hoca'nın kaynakları. Belki biliyorsunuzdur, benim hocam da 2020'de benim hocam da videolar çekiyordu kendisi. Oranın hocasıydı. Şu anda Hoca Kafası diye bir kanalı var YouTube'da. Orada videolar çekiyor. Bu Paragrafı Kafala diye bir kitap Öznur Hoca'nın. Bu da normalde bu tarz bir şey yoktu şu ana kadar. Hiçbir yayında böyle soyut diye bir şey yok. Ama 2020 sınavında çıkan paragraf soruları herkesi tepetaklak etti soyut kavramlarıyla. Bu yüzden hocalar artık böyle soyut paragraf, yani soyut kelimesinin geçtiği paragraf kitapları yazmaya başladılar. Bu da onlardan bir tanesi. Onu da Öznur Hoca'nınkinden almak istedim. Hazır açmışken biraz size de göstereyim istiyorum içeriğini. Detaylı çekimini daha sonra yaparım zaten ama şu an böyle şu şekilde nasıl yaklaşmalı vesaire gibi ilk başta kendisi birkaç basamak halinde anlatıyor. Sonra paragraf doldurma, paragraf soruları bildiğiniz üzere hani ana konu, ana fikir, paragrafı ikiye ayırma, paragrafın yardımcı düşünceler vesaire, hani paragraf soru tipleri var. Onlarla ilgili bunların metin içinde soyut kavramların geçtiği bir kitap bu. Bunu o yüzden aldım. Bu da TYT, AYT, KPSS, ALES, DGS, KPSS hangi sınav varsa ÖSYM'nin yaptığı paragrafın olduğu, onların hepsine yönelik bir paragraf soru kitabı bu da. Bu da aynı şekilde. Ama bu biraz da o kadar soyut değil. Normal sıradan bir paragraf kitabı. İçinde çözümleri de var ayrıyeten. Şurada gördüğünüz gibi. Çözmek için sabırsızlanıyorum. Elimdeki kaynak bitsin. Hemen buna geçeceğim. Az kaldı onun bitmesine de. Şimdilik bu kadar. Kızım mı? Bu ne baba?